Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче малтанах официаллӑ хроника. Паян республика Пуҫлӑхӗ Мускавра чукун ҫул техникипе технологисен пӗтӗм тӗнчери Экспо 1520 салонне ҫитсе курчӗ. Михаил Игнатьев курава савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре тата чукун ҫул машиностроенин пуласлӑхне халалланӑ ӗҫлӗ конференци хутшӑнчӗ. Конференцин пленарлӑ ларӑвӗнче тӗп докладпа тухса калаҫнӑ Раҫҫей чукун ҫулӗсем общество президенчӗ Владимир Якунин кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Ҫавӑн йышши проектсенчен пӗри вӑл Чӑваш Республикин тӑватӑ районӗ урлӑ иртекен пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен поездсен Мускав-Хусан магистральне тӑвасси. Лару хыҫҫӑн тӳрех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе чукун ҫул техникине тӑвакансен коммерциллӗ мар партнерстви хушшинче килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата партнерство президенчӗ Валентин Гапанович алӑ пусрӗҫ. Документ виҫӗ ҫул вӑйра тӑрӗ. Алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳ чукун ҫулпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлекен чӑваш предприятисене продукци калӑпӑшне ӳстермешкӗн пулӑшма тивӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем обществӑна пирӗн машиностроительсем кӑларакан продукци питӗ кирлӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑнаҫҫӗ, ӗҫ пахалӑхӗ ӳсет. Ку вара вӑл предприятисенче тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстерме май парать. Малашлӑхра паянхи килӗшӳсене тӗпе хурса эпир пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен поездсен магистралӗ валли продукци те кӑларма пултарӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре малашне тата 35 000 ҫын тӳлевсӗр юридици пулӑшу илме пултарӗ. Вӗсен йышне тӑлӑх ачасене усрава илме шутлакан ҫынсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнисен мӑшӑрӗсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене кӗртеҫҫӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ парасси ҫинчен саккун проектне паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем тата вӗсене пӑхӑнса тӑракан учрежденисем халиччен пурӗ 20 пин ытла ҫынна тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ панӑ. Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева саккун проектне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран хушма укҫа уйӑрмалла маррине пӗлтерчӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сӗнӳпе килӗшрӗ. Ыттисем те хирӗҫлемерӗҫ. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина министерство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта мӗнле улшӑнусем пулса иртнине пӗлтерчӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсем 1000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Ҫурри пай ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Пӗрлехи харпӑрлӑхри ҫӗртен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ лаптӑксем уйӑрса кӑларса йӗркеленӗ пайсен 47 проценчӗ тӗлӗшпе харпӑрлӑх правине илнӗ. Вӗсене патшалӑх органӗнче шута илессипе Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк тӑрӑхӗсенче ыттисенчен юлса пыраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗн Указӗпе килӗшӳллӗн тӳлевсӗрех ҫӗрпе тивӗҫтермелле. 2011 ҫулта федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче пулнӑ. Кӑтарту халӗ те япӑх мар. Сӑмах май, республикӑра паян 18 тултарман виҫӗ е ытларах ачаллӑ 8000 ытла ҫемье. Вӗсенчен виҫӗ пинӗшӗ черете тӑнӑ. Икӗ пине яхӑн ҫемье ҫӗр лаптӑкӗсене илме пултарнӑ. Светлана Александровна йывӑрлӑхсем пирки те каларӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Улатӑр, Элӗк, Канаш районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисен вара вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Сӑмах май, Муркаш районӗнче кӑҫал никам та ҫӗр илеймен. Парне илме килӗшменнисем те пур. Вӗсене ют ялсенче ҫӗр пани тивӗҫтермест. Ҫемьесем хӑйсем пурӑнакан ялсенчех тӗпленесшӗн. Анчах унта пушӑ вырӑнсем ҫук. Министр ку енӗпе малашне тӗплӗнрех ӗҫлес пирки каларӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков республикӑра ҫитес вӑхӑтра инжиниринг центрне хута ярас пирки пӗлтерчӗ. Вӑл пӗчӗк тата вӑтам предприятисене аталанма пулӑшӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Пирӗн республикӑра тӑлӑхсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе хатӗрленӗ патшалӑхӑн темиҫе программи ӗҫлет. Ҫав шутра вӗсене хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме май параканни те пур. Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан Альбина Спиридонова вунӑ ҫул каялла йӑмӑкӗн икӗ ачине усрава илнӗ. Ун чухне ывӑл ачи вунтӑваттӑра, хӗр пӗрчи тӑватӑ ҫулта пулнӑ. Ачасене хӑйӗнни пекех юратнӑран Альбина Варсонофьевна вӗсем валли уйрӑм хваттер илесси пирки шутламан та. Ленин районӗнчи ача-пӑча опеки уйрӑмӗнчен шӑнкӑравларӗҫ те документсене пуҫтарса килме хушрӗҫ ачасем ҫине. Ача-пӑчана. Кил-ҫуртпа тивӗҫтерес тесе документсене пуҫтарсан чӑрмавсем пулмарӗҫ, килсе патӑмӑр вара. Арҫын ачи халь 21 ҫулта, вӑл заявлени хӑех ҫырчӗ хӑйӗн ячӗпе. А ман хӗр ачи халь 14 ҫулта, вара заявление эп как законный представитель пулнӑ пирки ун хам ятран хӗр ачи валли заявлени хам ҫыртӑм. Паянхи ларура 13 ачан заявленине пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшне каярахпа пӑхса тухӗҫ, улттӑшне хваттер пама йышӑннӑ. Чылай чухне тӑванӗсем усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗсем хваттер илме пурӑнакан кил-ҫурта сутса яраҫҫӗ. Пӗчӗк хваттере пропискӑна тӑратаҫҫӗ. Кил-ҫурта улӑштарнӑ хыҫҫӑн 5 ҫул иртмелле. Унтан вара заявленине тепӗр хут пӑхса тухаҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 4500 ытла тӑлӑх ача пурӑнать. Вӗсенчен 85 процентне усрава илнӗ. Ҫулсерен 500 ача ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлать. Иртнӗ ҫул республикӑра 560 тӑлӑх ачана тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 80 процентне кил-ҫуртпа тивӗҫтернӗ. «Республика» кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем тухӑҫлӑ тыр-пул ӳстерме шел пулин те май памарӗҫ. Тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен вӑтам тухӑҫӗ гектартан 18,2 центнерпа кӑна танлашнӑ. Хальлӗхе 403 пин тонна ытларах тырӑ ҫапса илнӗ. Пурте йӗркеллӗ пулсан республикӑра ҫак кунсенчех вырма ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Кая юлса пиҫсе ҫитекеннисене шута илмесен, тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртессине Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче вӗҫленӗ. Ҫӗрулмине 2400 гектар ҫинчен кӑларнӑ. Унӑн тухӑҫӗ 164 центнера яхӑн. Пӗтӗмпе 37 600 тонна пуҫтарса кӗртнӗ. Кӗрхи культурӑсене 57 500 гектар акнӑ. Ку планпа пӑхнин 58 проценчӗ. Елчӗк районӗнчи ку ӗҫе вӗҫленӗ. Йӗпреҫ, Комсомольски тата Муркаш районӗсенче те вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Улатӑрпа Вӑрмар тӑрӑхӗсенче ҫеҫ кӗрхисене кая юлса пырса акаҫҫӗ. Ӗҫсен хӑвӑртлӑхне юлашки ҫумӑрсем те питӗ чӑрмантарчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Симӗс патруль» общество организацийӗ иртнӗ ҫуллахи тапхӑра пӗтӗмлетсе регионсен экологи рейтингне хатӗрленӗ. Чӑваш Республики унта 9-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Асӑннӑ рейтинга тӗрлӗ ҫӑлкуҫран илнӗ материалсене тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ҫав шутра массӑллӑ информаци хатӗрӗсем, влаҫ органӗсем, обществӑпа эксперт организацийӗсем, хуҫалӑх субъекчӗсем, граждансен пуҫару ушкӑнӗсем сӗннисем. Пухӑннӑ информацие экспертсен хаклавӗ витӗр кӑларса ҫутҫанталӑк сыхлавӗн, социаллӑ экологи, промышленноҫ экологи индексӗсене шутласа кӑларнӑ. Тавралӑх тасалӑхне хакланӑ чухне пӗтӗмпе 15 тӗрлӗ индикатора шута илнӗ. Ҫапла майпа 2013-мӗш ҫулхи ҫу кунӗсене тишкерсе хатӗрленӗ экорейтинг пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри 83 регион хушшинче Чӑваш Ене 9-мӗш вырӑн панӑ. Экологи енчен чи таса регион – Тамбов облаҫӗ. Чи таса маррисем – Оренбургпа Челябинск облаҫӗсем. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Прокуратура Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалӗн директорӗнче ӗҫленӗ Борис Волков тӗлӗшпе айӑплав пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетнӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал ҫуркунне унӑн ӗҫ пӳлӗмне йӗрке хуралҫисем ухтарнӑччӗ. Йӗрке хуралҫисем пӳлӗме шаккасан директор тӳрех ҫухалса кайман. Ухтарма тытӑнсан та хирӗҫлеме тӑнӑ. Ун тӗлӗшпе прокурор тунӑ йышӑнӑва кӑтартма ыйтнӑ. Анчах та вӑрттӑнлӑхӗ Борис Волковӑн кабинетӗнчех пытаннӑ. Оперативниксем перекет кӗнекисене туртса илнӗ. Банкра пурӗ унӑн 3 ҫӗрте 1 миллион тенке яхӑн упраннӑ. Укҫана пӗтӗмпех арестленӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалӗн директорӗ пулнӑскер Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 290-мӗш статйипе 10 эпизодпа взятка илнӗшӗн тата Уголовлӑ кодексӑн 169-мӗш статйин 3-мӗш частӗпе 3 эпизодпа айӑпланать. Следстви шухӑшӗпе 2007-12-мӗш ҫулсенче айӑпланакан Канашра экзаменсемпе зачетсем тытма пулӑшнӑшӑн 70-е яхӑн студентран 430 пин тенкӗлӗх, 2012-мӗш ҫулхи сентябрьпе 13-мӗш ҫулхи январь уйӑхӗсенче 69 студентран 330 пин тенкӗлӗх взятка илнӗ. Вӗренсе тухакан 19 ҫамрӑк вара директор кӑмӑлне укҫа парса ҫырлахтарма килӗшмен. Унсӑр пуҫне Борис Волков 2007-12-мӗш ҫулсенче филиалӑн пӗр студентӗнчен паман зачетпа экзаменшӗн 69 пин тенкӗ илнӗ. Ҫавӑн пекех следстви управленийӗн шухӑшӗпе 2012-мӗш ҫулта ЧПУн Канашри филиалӗн директорӗ 3 студентран зачетсене памашкӑн, патшалӑх пӗтӗмлетӳ аттестацине тытмашкӑн кӗме 14 пин тенкӗ, ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ эрех илнӗ. Шупашкарти тӗп вокзалта паян пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан иккӗленӳллӗ сумка тупнӑ. Ҫавӑнпа та васкавлӑн полиципе МЧС ӗҫченӗсен чӗнсе илме, ҫынсене эвакуацилеме тивнӗ. Хуҫасӑр сумкӑна вокзалта ӗҫлекен асӑрханӑ. Пӗр хӗрача малтанах хӑйӗн хутаҫне вокзалти усрав камерине парса хӑварнӑ. Каярахпа ун патне каялла таврӑнса чылайччен тем шыранӑ. Вӑхӑт иртсен вокзал ӗҫченӗ ҫак сумка урайӗнче выртса юлнине асӑрханӑ. Вӑхӑт иртсен вокзал ӗҫченӗ ҫак сумка урайӗнче выртса юлнине асӑрханӑ. Ҫавӑнпа эпир часах МЧС ӗҫченӗсене, полици ӗҫченӗсене систертӗмӗр. Вӗсем хӑвӑрт ӗҫлесе, хӑвӑрт килсе, веҫех тӗрӗслесе вокзалти ҫынсене эвакуировать турӗҫ. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн хӑрушӑ япала тупман. Ӗҫ-пуҫ чипер вӗҫленнӗ хыҫҫӑн тепӗр сехетрен автовокзал малтанхи йӑла-йӗркепе ӗҫлеме тытӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Вӑл чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне ӳнер тӗнчине кӑларса чапа тухнӑ, чӑвашлӑх унӑн юнӗнче. Ӳнер музейӗнче Петр Кипарисов художник 85 ҫул тултарнине халалласа курав уҫрӗҫ. Петр Кипарисов 1928 ҫулта чӑваш ҫемйинче ҫуралнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ӑна пӗчӗкрен тӑван чӗлхене хисеплеме, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине хисеплени, ӑна чуна витерсе пахалани художникӑн ӳкерчӗкӗсенче яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫакӑ унӑн юрра-ташша сӑнлакан этючӗсенче уйрӑмах палӑрать. Ӳнерҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑн-питне, ҫи-пуҫне ҫеҫ мар, кӑмӑл-туйӑмне те тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа пир татӑкӗ ҫине кӑларма пултарнӑ. Петр Кипарисов 1955 ҫулта Илья Репин ячӗпе хисепленекен живопись, культура, архитектура институтӗнче вӗреннӗ чухне диплом ӗҫӗн картинине те чӑваш халӑхне халалланӑ. Дипломный картина вӑл ҫырать, юрӑ ятлӑ. Унта вӑл пирӗн чаплӑ сӑвӑҫа Константин Иванова халалланӑ. Питӗ илемлӗ картина. Сюжетӗнчен те, живописӗнчен те, колоритӗнчен те питӗ килӗшӳллӗ тухнӑ картина. Ку картина питӗ вӑйлӑ хак панӑ ӑстаҫӑсем, художниксем, Ленинградри художниксем, СССР халӑх художник Орешников, Александр Герасимов тата ыттисем те ҫак картинӑна пӗтӗм тӗнчери выставкӑсенче те тӑратнӑ. Ӳнерҫӗн паллӑрах картинӑсен йышӗнче 1955 ҫулта ӳкернӗ Константин Иванов юрӑ итлет, 1954 ҫулта кун ҫути курнӑ чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнӗ, 1964 ҫулта калӑпланӑ кавир тӗрлекенсем тата ытти те пур. 1960 ҫулта вӑл Ленинградра ҫырчӗ. Чӑваш халӑх художникӗн, РСФСР искусствӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗн Моисей Спиридонович Спиридонов портретне. Питӗ вӑл ӑста ҫырнӑ. А фонне вара вӑл тунӑ ҫак чӑваш ковер тӗртекенсем тесе питӗ ӑста ҫырнӑ художник. Ку ӗҫе вара вӑл Петр Гаврилович хӑй хистенипе, хӑй тӑрӑшнипе пирӗн Чӑваш патшалӑх художество музейне пама май тупнӑ. Нумай паллӑ ӳнер ӑсти Петр Кипарисовӑн талантне пысӑк хак панӑ. Унӑн хайлавӗсем пире хӑйне евӗрлӗ ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫупӑрлаҫҫӗ. Ахальтен-им ӑна художник-психолог, художник-драматург, художник-философ вырӑнне йышӑнсах яланах хисепленӗ, тивӗҫлипе чысланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Артист пулма ӗмӗтленекенсем валли Шупашкарта тӗлӗнмелле лайӑх майсем уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ ҫумӗнче яш-хӗр валли ятарласа студи уҫӑлать. Ӑна паллӑ режиссер Иосиф Дмитриев тӗрӗ пырас кӑмӑллӑ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫӗнӗ сезонра куракана интереслӗ спектакльсемпе ҫеҫ мар, пуҫарусемпе те тӗлӗнтересшӗн. Октябрьтен ҫамрӑксен театр студийӗ уҫӑлать. Унта виҫӗ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Чи кӗҫӗннисем – ултӑ ҫултан саккӑра ҫитнисем. Вӗсем аслашшӗ-асламӑшӗсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, эрнере пӗр сехет. Вӑйӑ меслечӗпе усӑ курса чӑвашла, вырӑсла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗрер сӑвӑ каласа, выляма хӑнӑхса ҫывӑх ҫыннисене савӑнтарма шутлаҫҫӗ вӗсем. Вӑтам ушкӑнрисем кӑҫал сакӑр класс пӗтерекеннисем культура училищине кӗме пултарӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсен ку енӗпе аслӑ шкулта ӑс пухма май пур. Вӑхӑта усӑллӑ ҫеҫ мар, кӑштах пӗлӳпе пуянлатасса шанать Иосиф Дмитриев режиссер. Унӑн хӑйӗн те ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Ҫыхӑну ан ҫухалтӑр тетпӗр. Чӑвашла калаҫчӑр. Мӗншӗн тесен ачапа вӗҫӗмсӗр калаҫмалла. Ашшӗ-амӑшӗ те питех васкаса вырӑсла мӗнле калас лайӑх калаҫаймасть тӗрӗссипе каласан. Ачапа ӑшшӑн, чунран калаҫмалла. Ҫавӑнпа вӗҫӗмсӗр калаҫса тӑмалла, вӗҫӗмсӗр выляса кулса. Нумай та кирлӗ мар сӑмахӗ, анчах та кулса ачана мухтамалла. Хулари ачасем пӗчӗкренех тӑван чӗлхе пуянлӑхне туйса ӳсчӗр, культурӑран ан сивӗнччӗр тет Иосиф Александрович. Сентябрь уйӑхӗнче вырсарникунсерен ачасем экзаменри евӗр хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Вӗсен йышӗ 20-рен те иртнӗ. Кашни ушкӑнра 7-8 пулмалла. Вӗренӳ тӳлевсӗр иртет. Программӑпа килӗшӳллӗн чӑваш ҫыравҫисемпе сӑвӑҫисен хайлавӗсене шӗкӗлчӗҫ. Хореографсем вӗсене илемлӗ хусканма вӗрентӗҫ. Студие ҫӳрекенсен ҫавӑн пекех ҫамрӑксен, чӑваш тата вырӑс драма театрӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллашма, вӗсен чаршав хыҫӗнчи пурнӑҫне сӑнама та вӑхӑт пулӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Эпӗ вара сирӗнпе ҫакӑнпа сыв пулашатӑп, тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.